Topa ompihna tawh sawmna tung ta hi hang ei. Kei hun zat lote bel Topa ompihna tawh bel hi veve in cian amau a bang a hiam thei lo maw. Kei a bel series tu kum a ding a Lai Siangtho pawlpi a ding a Pasian hong piak Paikhiatna a lian 33 a neu 15na, Topa nang lo tawh hih lai mun panin kal khat mahmah tawh hong kalsuansak ken cih Mosi in ah Topa tungah a thumna pen ZACC pawlpi mimal kim i thumna ahi ngiat hi. Tua manin i hih i tatna khat peuhpeuh Topa lo tawh kalsuan lote, Topa bek tawh a kalsuante. Tua manin Topa ompihna tawh negative view zong hi lo ding ah positive view. Topa lo tawh cih pen zong negative view hong suak ai ve maw. Ahi hangin ah positive view ah Topa ompihna tawh, ahih kei leh Topa tawh kalsuan khawm kum ahi ngiat ding. I bulphuhna tungtawn in ah tu kal a Lai Siangtho, tu kal a beisa kal a Lai Siangtho i sim pen Rom a lian 6 sung hi in ah sim tek dingin lamen hang ei. ZACC pawlpite pen thumang ngiat. Kuate bawng leng khawl dan. Pai in ka ci le khawl. Khawl in ka ci le pai cihte pawl bel hi lo maw. In, sim ngiat dingin ah lamen hang in ah Rom a lian 6 sung in ah tangtawpna, a panna zong, a panna panpan le zong hoih ding ah, a yang a tawpna tuni in ah la hang ei. Lai Siangtho sim khawm leng. En a Manglai tawh zong a dingin ah, a Manglai thei ten ci leng zong a pawlkhat laite pawl thei lo thei maw. En tua muh theih ding ah zong a kigel pah hi in ah i vekpi in ah sim khawm leng ut hang ei. En, mai-ah en tek le lo na Lai Siangtho zong ah zong leu cin zon hak ding ei ciang ken hong zon saksa hi a koih pah maw. Sim theih pah lian ding. En to go a hong koihsak hi pah lian ding ei. To go zong hi lo lai, hon zai lai maw, nek pah lian ding. Ok. I vekin ah sim khawm ni le, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. Manglai a sim le hang, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord," ci ngiat. In ei lai nidanga a kiatnate sungah bel a tom tua mang sung pana darai a a lian hi um ing. Khup Topa i teina cih kigen in ka nute Lai Siangtho a neu, Lai Siangtho thak sung bekah a nei hi na. Tua sungah bel mawhna thaman in sihna hi a, Pasian hong piak khong in bang ai ta, tawntung nuntakna hi cih hi yau lel ve aw tua sungah maw. A yang tun ya, Sia Kam Khua Thang a tei kikna. Tua zong ka puah, hi sungah bel puah keng e, a dang khat ah, ka puah kikna khat om maw. Mawhna thaman in sihna hi ci. Tua pen koi pana hong pai hi lia, hi lai zang hi mawk hiam cih tak ciang ah, Hebru a lian 9 a neu 22na sungah, si kibua loin mawhmaina om lo ding hi ci ahi ve. Si kibua cih ciangin ah, i khe pana a bua, i khut pana a bua cihna hi lo zaw in ah, khangluite in ah, bang ai ta, sangawng tat loh ci a, sagil kitat loh a mawhmaina om lo ding cih om ahi ve. Mawhna a kithum tak cianga sa luang khat kigo in ah, tua pen Israel-te i nuntakna ah Pasian i hong piak tawh zong a na kituak bek tham lo a, ei Zomite adinga i telsiam mahmah nading khat na hi gige. Khangluite in ah a gen mah bangin ah mi khat in khutkhial bankhial in ah om tak ciangin ah, mawhmaina a kithum tak ciangin ah, a mawk thum a hong maisak aw ci yau tawh kingah lo hi se hi. Tak ciangin ah, pai in ah sa khat gawh kul in, si luan lo in ah mawhmaina om lo ding cih pen ei Zomite in ah i tel baih mahmah thu hi. A hang pen bang hiam cih leh, Pasian in ah Adam tungah singgah nek loh ding cih a genna kipan a, tua singgah nekna hangin ah Pasian thu palsat ahih manin ah tua pen mawhna ci-in ah hong piang a, tua a nek ni a kipan si a, tua sihna hong tunna hangin ah mihing khempeuh suahtak nading leitungah khat tapa zong om nawn lo a, tua suahtak theih nading pen siampite in ah mawh maisak na in ah sa go uh in, tuuno ahi zongin, bawngno ahi zongin, keelno ahi zongin, vakhuno ahi zongin, sa nam khat teitei tawh amau i mawhna tawh kituak in ah si a buah lo a, Pasian tungah mawhmaina kingah lo hi ci pen Lai Siangtho tungtawn. Tua manin ah mawhna hanga i thuak ding pen sihna, tua thaman, thaman cih ngiat maw, the wages of sin cih ngiat ahi ve. Mawhna hanga i ngah pen tua sihna hi in ah i piak loh a phamawh, mi kim in i piak ding hi a. Ahi in ah eite in ah i pia zo kei a, tua tang ding in ah Pasian in a Tapa hong piakkhiatna. Tua manin ah dena la i sakna ah, aman ka mawhna teng bang ci ai ta, lakhia zo ci ai ve. Dena la sa in ah, a tun a khiatna dong thei pha lo phial ia le, mangngilh ta ia le. Tua ZBC late bang pen i suah a kipan i sak, i zakzak ci leng kikhial khol lo ding a, tamzaw Tapidaw sungah a suak vive hi mawk e cianga. A ianga bai khat zo vet lo mah tawh. Lama lom kei leh, a aw tawh vel ngah bilbel in a lamal pen kingah nawn lo in. En ngah sawm lo photphot ai cianga ngah lo mah hi pah lel. Aman ka mawhna teng hong puakhia zo. A min phat un, a min phat un, cih hi ngiat mawk ai cianga. Tuni-in ah Topa min i phatna pen ka mawhna Topan hong lakkhiatsakna tua hi ve. Tua manin ah tua pen bang tawh hong pia hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu Khazih tawh i kipawl manin ci-in ah hih a gen in ah, a Manglai sungah, in Christ Jesus our Lord, Jesu tungtawnin, ahih kei leh Jesu sungah i ngah pen Topa Pasian hehpihna tawh letsong a hong kipia nuntak tawntungna hi ci-in ah na na gen hi. Tua manin ah hih Rom a lian 6 a neu 1-na i et tak ciangin, a patna le a tawpna, Alpha and Omega cih dan a, khatna lian ah i a bel at keng in ah, khatna lian ah bang gen hiam cih leh, Pasian hehpihna a liat theih dingin ah mawhna bawlbawl ding i hi hiam ci ahi ve. Dotna tawh pai lian ahi ve. Pasian in mawh nei mite it mah hi. Bang hanga it hiam cih tak ciangin ah, Pasian i lim le mel tawh hong bawl ahih manin Pasian hong it ahi a. Tua ahih manin ah Adam le Eva Pasian thu a palsat tak ciangin ah Pasian in thakhat thu-in ah sisak pah lo in ah suahtak nading lampi na na bawlsak a. A kha mit, a kha bilte uh kihong lua kisai in ah, Satan i gen mah bangin, hih na lecin maw na mit uh vak pah ding in ah, pil pah ding ci-in ah, a pilna uh bang hi mah hiam cih leh, guaktanga om lam uh kimu hi phot ahi ve. Tua ciangin amau pen hanciam kei a, singte lopa tawh na kidal kei a, ciangin tua teng khempeuh bangmah hi zo lo ciangin Pasian in savun puan na na guan in ah, tua tawh last long ci ni maw, sauvipi a mang thei ding a Pasian in ah a zumnate uh na na dalkholsak. Tua pen a hehpihna tawh Pasian in ah Adam le Eva a hinkhoihna pen tua hang hi zen ahi ve. Tua mah bang tuni-in ah i nuntakna sungah zong, Late 100 sungah na en le uh cin, 103-na sungah na en le uh cin, a neu 10-na hi ngel in cin, Pasian in eite mawhna tawh kituak in ah thu hong khen lo ahih manin ci mawk ahi ve. Pasian in ah i mawhna i khialhna tawh hong khen zenzen hi leh maw, tuni-in ah eite khat tapa zong biakinn ah a tung zo ding khat om lo. Bang hang? Nisimin ah mawhna tawh kidim hi ci. Tua manin ah Isaiah in ah, midik khat beek om kei a, khat tapa zong a dik om kei hi ci ngiat ahi ve. Tua pen bang hang? Mawhna hang hi mawk ahi ve. Mite khempeuh Pasian mai-ah a mawh khin uh hi ci ngiat. Tua leh mawhna thu gen ding hi hang e. Mawhna nam bangzah om? Tam lua mate. Mawhna tam lua. Ki-elna, kimuhdahna, kihazatna cih khawng a dong tampi tak om in ah. A ian a Kawlte in ah nam thum a khen ahi ve. Nam thum a khen maw? A iang tuni-in ah ken bel nam nih bek a khen ding. Kawlte nam thum a khen pen bang ahi ta? Kam pan a khialhna pen bang kici a? Wasikan kici ahi ve. Thei vah lian tun, khut tawh khialhnate, kheh tawh khialhnate bang ei ta. Bawlung sui khial hi lo maw, siampi. Kayakan kici ei ve, kayakan. Kaya i cih pen bel ci le sa maw, i body tawh, kayakan cih ciangin ah, i body mahmah tawh sepna bawlnate tung. Wasikan cih pen kam tawh khialhna. Nang aw diai duai a cih pen bel a phat tawh kibang napi a phat hi peuhmah lo ei ve, ei na. Nang aw hoih si cia ci nongin i lungsim sungah hih ci lian a kawi khawm le pen. A tuate khawng, a kamah pen bel hoih tawh kibang napi, tua a kam tawh khialhna. Nang aw cih khawng a kipan. Simmawhna, neu-etna, kimawhsakna, khempeuh kam tawh khialhna, verbal kici in ah, wasikan kici in ah. A thumna pen bang ei ta. Lungsim sung pana mawhna, manokan. Mai vang tai tu, dam maw, ci nong in ah. A hiang lungsim sungah pen bel, si le cin maw, ci na khawng om thei mawkmawk ei ve mihing. Nang zu zen aw, i kimuh khak aw, cia, i mai bang tai sim na, a hiang i lungsim sungah, tua pen kilang lo. Tua pen na ken mawhna nam nih a khen. Nam nih a khen. Khat pen muh theih le muh theih loh hi yau lel mawhna. Mihingte in mawh i cihte pen i muh theih teng ahi ve. Dena lungsim sungah a na khat zong a kithei lo ahi ve tuate maw. En bel, mi inn khat a va hawh kei na. A laisai nang hawh thei maw, lungdam sia kei na tu cian yang ding bawl kei na. En, inntekte thu nuam zia zia, i tuttul le sau hi. Tuluk khal lo, hiam thei lo, a zing ciang thai ciang huan zaking na. Tua pa hong hawh in na, bangmah la hi lo inn sungah thau hi pi ta hong khawl lai. Ci khawng gen, kinungzak khawng om thei e maw. Mihing lungsim pen a kithei khol lo. A hiang Pasian in thei hi. Tua manin ah Pasian in leitung mite khat tapa zong Pasian mai-ah dik lo a cih ciangin ah, tua i muh theihte bek tham lo a, i muh theih lohte mawhna Pasian in a na gengen ahi ve leh. Tua manin ah a Mangpau in a gen leng visible le invisible suak ve maw. In tua ciangin ah muh theih cih ciangin ah zak theih zong kikhel maw. Tua sungah in a kilak theih, zak theihna, muh theihna a om mawhna pawlkhat om a, pawlkhat muh theih loh. Tua manin ah hih mawhna hanga mihingte khempeuh a siacip ding kim lai, a si khin ding kim lai. Hiah a si hi cih ciangin ah mawhna hang thamanin sihna cih ciangin ah hell sung tun ding. In ah Korintu sung khawng a na en leu cin nihvei sihna ci-in ah na na gen in. Khatvei sihna pen i pumpi sihna hi a, nihvei sihna i cih pen i kha sihna hi a. Tua manin ah hih takah Rom lian 6 sungah sihna a genna in ah mihingte in ah sihna i cih pen hell sungah tung ding cih a gen nopna hi a. Hell sung a tung kim ding kim lai. Pasian in ah hong hehpih in, a tapa Jesu tungtawn in ah hong hehpih a, letsong a hong piak pen Topa hehpihna hi. Tua hangah eite in ah nuntak tawntungna a ngah hi hang cih pen a gen nuam hi hang. Tua manin ah Rom a lian 6 a neu 1na en le hang, Pasian hehpihna a liat semsem in ah mawhna bawlbawl ding hiam? Tua bang hi dek suai lo ding hi. Pawlkhatte in ah Pasian pen amau ngaihsut banga, mihing ngaihsut banga ngaihsun dinga ngaihsun kha mawkmawk in tua hi lo hi. Pasian in mimawhte a itna a hang pen amah lim le mel tawh hong bawl ahih mana hong it hi a, a hiang a sungah om mawhna mudah ahih manin a tapa neihsun tawh tua mawhna a thaman sihna pen singlamteh tungah hong heisak ahi. I nung Good Friday ni-in ah la i sa hiam thei keng in ah, Su neh tui a cih lialian na thei na, thei mate, na ngah na. Zong pak, na zong pak sian aw. Den ciang na hong sa le ciang ut pian kai ciang a. Tua bel thusuak maw. Topa in ah i mawhnate tangin ah bangzah hong pia khin hiam cih tak ciang ah, singlamteh tungah kikhaina pen migilo khe, migilo sungah zong a gilo mawkmawk hi lo. Hi, theih dingah singlamteh tungah a kikhaite pen bang hiam cih tak ciang ah, Rome hun laitakah amau pen biakna pen ni khawng, kha khawng, leitung zong amau pasian a nei ahi ve. Tua manin ah leitungah nuntak dingah a kilawm lo hi ci-a mawhna lianpipi a neite singlamteh tungah a kikhai ahi ve. Tua nangawn pen A sih mateng khailum cihna hi ve. Amau va that lo. Si va taksak lo. Bang hang cih tak ciangin ah si tak leh a si pen mi mawh si ahih ciangin ah leitung ninsak ding hi ci-a ngaihsun uh ahi ve. Tua manin ah singlamteh tungah khailum ngiat in ah a si zong bua loin, a tawpna ah musanete in ah a sa teng ne dingin ah a guh teng damdam a kia dingin ah cih lim hi zen ahi ve. Tua manin ah Topa Jesu singlamteh tungah hong kikhaina pen mawhna nasia mahmah. Bangzah ta in nasia hiam cih tak ciangin ah leitungah nangawn ah a si malkhat zong tak ding. Tua pen mihingte ngaihsutna ah tua zah dongah omte hi. Ahi zongin ah Pasian in ah leitung mite hong it mahmah, i pawlpi in ah i motto a i neih Johan lian 3 a neu 16na a gen mah bangin ah leitung mite hong it lua mahmah ahih manin a tapa neihsun, nih a neih lakah khat hi lo, thum a neih lakah khat hi lo, khat a neihsun ci-in ah kigen a. A taktakin ah tua pen eite telzawh nadingah a kigen in ah Johan lian 1na sungah na en leng a kipat ciangin thu om a, thu in ah mi bangin hong suak hi ci-in ah a lian 13na, a neu 13na e om tak ciangin ah tua thu mi bangin hong piang in ah ci-in ah a gen tak ciangin ah a Pasian mahmah mihing bangah hong piang hi zen ahi ve. Tua manin ah lungdam bawl khawng ciangin ah Jesu in vanah tokhom nusia a ci-a i saksak pen kumpi tokhom nusia a, vanah nusia a, leitungah eite a dinga, eite mawhna tang dinga hong piakhia lian dinga tuuno bangah hong pai hi ngiat ahi. Tua manin ah singlamteh tungah kikhai tak ciangin midangte tawh kibat lohna, a lu ah linglukhu nasiatakin a khukna. Bang hang? Makaundo, makaundo bang hi ta, cian si le ci khat mah ta, tua la sungah den ciang ngai ni in ah. I lungsim sungah, i ngaihsut, i khuak sungah a hoih lohnate a dingin ah si luan loh phamawh ahih manin ah linglukhu hong khuh hi zen ahi ve. A khutte gel ah kikilh ahi ve. Singlamteh bel nam nih om maw? Pawlkhatte in ah hih ci kilh zong om ahi na. Mukha ding hi hang ei. Tua bel le ua kat ta ing cian ah, kat ta ing cian ah, tua a pawlkhat zong om in ah, tua bel thupi lo, ken thupi sa lo. Ai cia, ka le ua ka ta ing. Hih ci pen le ua kat ta ing a ci a dong pawlkhat in gen in. A bangbang ahi zongin ah a khut nih ah kikilh cih pen na khut tung pan a na mawh na khialhna khempeuh a dinga si a kibua. Na mawh, na khut a khialhna khempeuh, dena i gen a muh theih, tuate pen muh theih vive maw? Tua ciang na khe tegel zong kikilh cip ahi ve. Bang hang? Tua khe pan a si mawhna hanga a kibua ding si Topa in ah hong buasak takpi. Na khut, na khe, na lu. A pumpi tungah bel gen na vet om lo. Sanna vuakna nak nasia taka. A tawpna ah na lungtang a pangpi pan a kidawt pen. Dena i gen mah pan a mi khempeuh singlamteh tungah kuamah sisan tuak naisan luangsak lo in ah, a hian ah Topa Jesu bek tua lai-ah a pangpi pan a hong luangkhia pen na lungtang sungah hoih lohnate, ahih kei leh ka lungtang sungah hoih lohnate Topa in ah hong sawp siangsak ahihna. Tua ahih manin ah, the wage of sin is death a cih pen tua sihna tang dinga Topa in hong piaksak ahihna hih Roma lian 6 sungah teltaka hong kigen ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topa in ah na pumpi in ah a bup in ah hong leikhinsa hi ci-in ah Paul laikhakte sungah a ki-at tampi tak om. Tua manin ah i nuntakna pen Topa hong leisa ahih manin ah Topa ading beka i zat ding ahih lam tuni-in ah hong kiphawksak hi hang ei. Maw. Karaoke tawh maw. Ok, 22na simkhawm ni ei. Khat, nih, thum. Ahi zongin tu-in mawhna panin suakta-in Pasian nasemte na hi ta uh hi. Tua thu hangin na ngah uh na pen Pasian adingin a kipia khin sianthona hi a, tawntung nuntakna tawh a kizom ahi hi. Hih sianthona pen ken ka khek kik ahi ve. Ei lai sungah bel nuntakna cihna na na at in maw. Ei ang Manglai sungah en le hang holiness ci ahih ciangin ken siangthona ci a ka na laih kik hi na. Na Lai Siangtho no a tawh kibat kei khak leh tua theih ding. Bang ci leh Manglai sungah sianthona, holiness ci ngiat in ah. Tua manin ah ute naute, tuni in ah mawhna panin ah i suahtakna pen na khut a na bawlte Jesu in singlamteh tungah kilhcip khin. Na khe a na bawlna khempeuh Jesu in kilhcip khin. Na lungsim ah na ngaihsutna khempeuh ling lukhu in kilhcip khin. Na pang ah, na lungtang ah na ngaihsutna khempeuh tang ding a mawhna thaman sisan luanna Pasian in hong pia khin ahih manin ah nang a ding ah mawhna a banna khat zong om nawn lo hi. Tua manin ah tua hang a i ngah pen sianthona, Manglai in ah holiness ci ngiat in ah, tua kipan siangtho tak a i nuntak ding Pasian deihna hi a. Tua sianthona a banzawh mah a Manglai ah bel outcome ci in ah, outcome cih pen tua sianthona hang a i luah ding, ahih kei leh i thalawh i muh ding pen bang hi mawk hiam cih leh tawntung nuntakna, the eternal life ci ngiat ahi ve. Tua manin ah ute naute, nuntak tawntungna ngah cih pen a mawk ngah hi sang, hi zenzen lo in ah, tua sianthona nuntakna tawh a kingah hi. Tua nuntak tawntungna tun ma dih un ah sianthona lim tawh Topa in ah eite hong tuam hi a. Singlamteh tungah singlam eite ading ah a nuntakna hong piak laitakin ah eite Topa Jesu tawh a sikhawm hi a. Tua manin ah na pumpi nate khat mahmah zong mawhna na khawl lo hi pen. An den ciang gen kei ni in ah. Tua dan a Topa in ah mawhna pan a suahtak theih nading cih pen Paul in a genna ah bang gen hiam cih leh Topa Jesu i genna mah a na khoh kik ahi ve. Bang ci ta ciang ah Topa Jesu in ah Johan lian 8 a neu 32na ah, tua ahih ciangin thuman na thei ding uh a, tua thuman in note hong suaktasak ding hi, ci in ah. Then ye shall know the truth, and the truth shall make you free, ci ve. Tua pen aman Topa Jesu in kei pen thuman thutak hi cih gen nai lo. A genna pen Johan a lian 14 pan a gen pan ahi ve maw. Tua mah a genna ah Topa Jesu in na gen khawl a, thuman na thei ding uh a, thuman i cih bang hiam cih pen amau tel nai lo. Bang ahi tam maw thuman a cih cih pen? Thuman i cih pen bang hiam cih leh, the wage of sin is death. Mawhna thaman sihna thuak ding. Tua manin ah si kibawl loin mawhmaina om lo ding cih pen Topa Jesu in ah hong piak ding a, hong paina thu pen thuman ahi a. Tua manin ah Topa Jesu singlamteh tungah hong sih tektekna pen nang mawhna, kei mawhna tang ding a hong pia ahihna. Tua manin ah tuni in ah tua a um mi khempeuh pen mawhna a bang nawn lo i hi a, midik zong kici a, thuman mi zong a kici ahi. Tua leh eite tua thei gegu napi in ah bang hang thuman thei lo? Tua i tel loh man hi, ute naute. Jesu in nang a dingin, kei a dingin ah hong sepsaknate amah mah in hong gen, a teci pang ding a a koih Paul in zong a na gen, Rom sungah a laikhakna sungah a na genna hih thu hi. Tua manin ah a neu, Rom a lian 8 a neu 2na ah zong hih bangin na na gen. Bang hang hiam cih leh Khazih Jesu tawh a hong kipawlsak Kha Siangtho in mawhna le sihna a piangsak thukham panin kei hong suaktasak khinta hi. Ute naute, kong gen zel mah bangin ah hih Rom pawlpi, Roma pawlpi ah audience mi thungai nam nih om a, pawlkhatte pen Jew mite le pawlkhatte Jew lo mi ka ci, Gentile mite hi a. Jew mite ahih leh thukham nak zuih mahmah uh ahih manin ah thukham sila na na suak uh a, Pasian a piak ahi mah hi. Israel-te a ding maw, tuni ciang dong a zuih pen a man mah amau a ding, Pasian in amau a ding a piak ngiat mah hi thukham. Ahi hangin ah thukham a piak bek tham lo a, Jesu zong amau a dingah a kipia hi ve. Tua manin Isaiah a lian 7 a neu 14na ah lungdam bawl ciangah i simsim zel. Nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, tua tapa a min bang ci ai ta? Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna bang? Eite tawh Pasian hong omkhawm. Topa omkhawm cihna Isaiah kamsang i cih pen Israel-te a dingah a na gengen pa, nungak khat gai-in tapa nei ding a cih Topa Jesu hong pai ding a na gen. Tua thu mah Mate lian 1 sungah en leng, 1 a neu 22na vantungmi in ah Mary kiangah gen ta, nang tapa khat nei ding, na tapa pen a mite mawhna panin ah mawhmaisak ding pa ahih manin a min Jesu na phuak ding hi. 23na dena kamsangte genna a tangtung dena Pasian in hih thu a piangsak hi. Tua manin ah nungak khat gai-in ci-in ah Isaiah gen pen mah Mate in na na gen kik ahi ve. Tua manin ah Jesu Khazih leitungah hong paina in ah mawhna le sihna a piangsak thukham panin hi zen ahi ve. Tua manin ah Israel mite in tel loin tuni ciang dong tua Jesu hong paina thu hangin ah thukham khempeuh a zawhna tel nai lo ahih manin ah tuni ciang dong amaute suahtak nading lampi om thei lo. Tua manin ah ute naute, Topa Jesu sepna pen leitung mi khempeuh, Johan lian 3 a neu 16na hong gen mah bangin ah leitung mi khempeuh sungah Gentile mite zong kihel, Israel mite zong kihel hi a. Ahi zongin ah Israel mite in ah Topa Jesu pen a pianna nak tel lo lawmlawm uh ahih ciangin sang zo lo hi. Tua hi lian. Na lamdang bawl kei pai kei, Nazareth khua hong tung, bawl sawm ta leh Kha Siangtho in phal lo. Bang ci leh a mipihte in ah, hih Jesu pen, ya, Joseph le tama pa, ama bawl thei ding bel, ua sing khawng sui in ah, zabuai khawng bawl thei ven, tutphah khawng bawl thei ven cin ci, amau i ngaihsutna tua ciangin ah, aman tuate lak vel lo hi pah lian. Ahi hang Pasian in ah mun dangdangte ah misi nangawn thosak. Na lamdang tampi tak Pasian in ah Jesu tawntawna a sepna Israel-te in ah a san theih loh pen a lamdangpi hi. Tua manin ah hih lai-ah mawhna le sihna a piangsak thei thukham a cih pen Moses tungtawn pan ah hong pia mawhna, zani khangno hun ah zong tampi tak gen khin in ah, thukham hangin ah mawhna hong lut hi. Tua thukham om ma pekin ah en thei lo hi ci-a gen ahi ve. Rom sungah zong Paul mah in ah gen a. Tua hih ken ci ciang va hih khak ciangah mawhna suak zen ahi ve. Zanin ka gen khat, them khat hong gen kik leng, Singapore pen leitungah gam siangtho a minthang ahi ve. Bang hang siangtho hiam cih leh, zate mun khempeuh ah te thei lo. Khatna, nin mawk paih cih bang om thei lo. Mawk paih a na khat leh man lian. Zate mawkte ai leh kiman lian. Khat pa pai in ah airport pan ah za duh lua ta hi ta de ve maw, vanleng tungah lah za kitep thei lo ciangah, tua pen bel pai khiankhian in ah zunbuk gei khawng khat ah pai in ah hi teng hi leh bel ci-in ah a inn lamdan ah maw, tua a nawl khat ah hi leh ci-in ah a tep vauvau leh lawmte in ah pai in ah man lian. CCTV pan ah zong mi security, social security pan ah zong mu. Security camera pan ah zong mu, ai ciangah va delh lian in man in tua ciangah fine ciangah. Amah pen kei bang ken Singapore te la lo ken thei keng. No, this is Singapore hi ta hi ciangah. Singapore om nai ciangah nang na thei a na thei kei zong in ah ka law hi. Man hi lian ahi ve. Law cih pen tua ahi ve. America i om tak ciangah America law i zuih kul. Van na lei ciangin ah Oregon lo buang maw hi, hi takah pen tax na piak kul ahi ve, na piak nop kul amau la kang kat khin ahi ve. Lawmte in ah, hi tax mahmah nawngkai. Lawm tua na cihcih mawk, lawmte khat in dawng kei in ah. Hih pen, hih America te in ah tua tax a zat pen a kum za val a zang khin ta in ah, eima, ei pian ma pek a, amau tax a na piapia hi in ah, na piak nop kei leh ciah iau le cin. Tua pen vai siang penpen ci a, a gen dan a. In law cih pen amah i huamna sungah a om hi pah lian. A om kei leh a pualamah i om nak leh a man hi pah lian. Gentehna bangin ah hih biakinn sungah nek theih dawn theih zang thei lo ding. A pualam pusuak in la ne lecin bang kuaman bangbang ci lo ding. Hi takah na nek leh bel, ei, nang bang hang a, ci-a hong kiman thei, hong kitia suai ding cihna. Tua dan. Tua manin ah hih thukham Moses tungtawn in ah Pasian in ah Israel mite suaktasak nuam lua ahih manin ah thukham a piak pen, den a i gen bangin ah mawhna nam nih lakah amau pen ci le sa lamah mawhna bawl vet lo, mawhna bawl vet lo, mite muh ah visible ah om lo. Ahi hang a Pasian in tua visible thupisak lo in ah invisible ahi i lungtang sungah a na et tak ciangin ka laisai ci-a Pasian in ah Israel mite a san theih lohna pen tua hi pah lian. Biakpiakna lui ta leh Pasian in a lungtang uh hoihsa lo ahih ciangin tua hangin sang thei loin. Tua manin ah Moses law tawh kua tapa mahmah vantungah a tun zawh loh nading. Tua manin ah mawhna thaman hih lai-ah Topa Jesu hong paisakna, Topa Jesu in ah tua thukham pana a piang mawhna khempeuh panin ah suahtakna a piakna thu hi ah Rom sungah a lian 8 a neu 2na ah na na gen hi. Dena Rom khatna, nihna, thumna, thumna tung ta maw, a lian 6 a neu 3na ah. Khazih Jesu tawh i kipawl theih nadingin amah sungah a kiphum eite pen amah sihna mah ah zong a sikhawm i hih lam thei lo na hi uh hiam ci. Topa Jesu singlamteh tungah hong sihna tawh hong genteh, tuiphumna tawh hong genteh, tui kiphum tak ciangin ah tui sungah kiphum suk pen bang ci leh Jesu si-in a kivuihna lim hi. Tua mah bangin ah eite zong si-in kivui a, tua pen ciangin ah a lian 11na, a lian 11na, tua mah bangin note zong Khazih Jesu tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi. Hi a Manglai sungah maw, likewise you also reckon yourself to be dead indeed to sin, but alive to God in Christ Jesus our Lord, ci hi. Hih lai-ah i kingaihsut ding, i kingaihsut ding cih ciangin ah mihing pen ngaihsutna tawh nungta vive ve. Kei tua hing ci-a i kingaihsut kei leh maw, lem vet lo. Tua manin ah tuni-in ah i gen, mawh maisa a om hi teh cih pen, aw, kei mawh, mi mawh hi nawn lo, mi dik ka hih ciangin mawhna pen kei tawh kisai lo hi, i cih theih kei leh mawhna nungzui kik ding ahi ve. Mawhna bawl nading pen i khut Topa in ah singlamteh tungah hong kilhsak khin ta. Tua manin ah dena a lian 6 a neu 3na a gen mah bangin ah Jesu Khazih tawh kivui tak ciangin ah kivui khin a, i thawhkik tak ciangin ah Topa Jesu kha pumpi tawh thawhkik mah bang eite zong a thokik ahi. Tua manin ah Galati a lian 2 a neu 20na sungah Paul in ah hih bangin na gen. Tu-in ahih leh kei Jesu Khazih tawh singlamteh tungah kikhailum khin ta hing ci ngiat ahi ve. Ahi zongin ah khailum khit ahi hangah hing hi ci ahi ve. Si-in thokik teitei cih dan ahi ve maw. Jesu Khazih tawh singlamteh tungah ka kikhailum khin ta hi. Ahi zongin ah ka nungta hi ci bang ahi ve. Ei zong tua dan ding ahi ve. I sihna pen singlamteh tungah i sih khitna tuni-in ah i kiphawk ding. Tua ciangin ah Jesu a kithawhkiksak mah bang hong kithosak kik a, Paul in ah tu-in ah ka nuntakna pen tua Khazih hong piak nuntakna tawh a nungta hi. Tua manin ah Khazih hong piak nuntakna tawh i nuntak nak leh tua nuntakna pen mawh bang lo nuntakna, mawhna kihel lo nuntakna, ahih kei leh siangtho nuntakna Topa in hong pia ahih lam tuni-in ah i phawk ding kisam hi. Tua manin ah eite pen Jesu Khazih tawh kipawl khin ahih manin ah mawhna thu ah a si khin, a kivui khin hi lai hi hang e, ute naute. Tua manin ah, kei tapidaw hi napi-in ah Pasian deih lohte ka sepsep theih, ka bawlbawl theih cih pen tu-in ah, tuni a kipanin ah i kingaihsut in ah kei Pasian ta hi ta ing ei. Tua manin ah mawhna kei tawh kisai lo hi. Siangthona tawh, dena i simna sungah, a lian 6 a neu 22na ah Pasian in sianthona tawh i nuntakna hong tuam ngiat, i lungtang khempeuh hong sawpsaksa, i lutang ngaihsutna khempeuh hong sawpsaksa, i khut i khe khialhna khempeuh hong sawpsiangsaksa, i mawhna khempeuh khat zong om nawn lo hi a, mawh maisa Topa'n hong koih ahih manin ah Pasian thu lamah ci-in ah hih lai-ah Jesu, Pasian sungah eite in ah Jesu Khazih hangin ah a nungta i hih lam i kingaihsut ding. Tua pen phawk in, ka laisai i thawh ciangin ah, Topa ka laisai, kei nang sungah a nungtasa hi lo ka maw, nang nong sawpsiangsa hi lo ka maw ci-in ah tua tawh zing thawh a, nitak lup a, nasem i kuan nak leh i nuntakna pen siangtho nuntakna tawh Topa deih bang a nungta hi ding hi hang cih pen a gen nuam hi hang. Tua manin ah hih lai-ah a neu 12na ah, tua ahih ciangin na pumpi uh deihna na zuih loh nadingun na pumpi uh mawhna uksak nawn kei ding uh hi. Mawhna na uksak nawn kei ding uh hi. Mawhna in hong uk nuam ding. Ahi hangin ah, ei, nang laizang teh kei tawh kisai nawn kei. Kei Pasian ta hi ta ing. Pasian i sisan tawh hong sawpsiangsa hing cih ding. Mawhna peuhmah hong ki-uksak lo ding, hong lutsak lo ding. Therefore, do not let sin reign in your mortal body. Na pumpi mahmah hi ngiat ahi ve. Tua manin a neu 13na ah, mawhna gamtat nadingin na pumpi nate uh khat beek nangawn na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in kihingsak kik mite bang na hih manun a hoihin hong kizat theih nading na pumpi bup uh Pasian tungah na piazaw ding uh hi. Roma lian 12 a neu 1na i thei lai hia? Bang kum ai ta, ZBCA na khat ah a hing biakna ci-a i saksak pen. Pasian mai-ah a hinga biakpiakna ci pen tua hi ve. A hing biakna. A hingtanga biak ding. A hingtang cih ciangin ah a gennopna living sacrifice cih pen Pasian muhna santak huai cihna hi zen ahi ve, ute naute. Tua manin ah hih lai-ah i gamtatnate, i pumpi na khempeuh Pasian mai-ah a hoih-a hong zat theih nadingin ah kipumpiak ding cih pen hih ah Roma lian 6na sungah Paul in a na genna pen, dena i gen mah bangin ah mawhna uksak nawn kei peuh leng i pumpi Topa dingah a siangtho a, a kipia thei ahihna hih lai-ah a neu 13na kigen hi. 14na, note pen thukham sawlna hang nasem hi loin Pasian hong lah thuhoihte hangin nasem na hih uh manin mawhna sawlna mangin na gamta nawn kei un. Tua manin ah i kitheih ding, i kiphawk dingah kei Pasian ta hi mawk a. Tua manin ah thukham sawlna hangin ah zong a sem hi nawn lo, thukham khut nuai hi nawn lo. Israel mite pen tua hi ve a lelhpina uh. Thukham pen Moses tung pana piak uh a ciang Moses pen Pasian zah mah a a na ngaihsut uh. Ngaihsun lo cun ahi ding mah. Egypt gam pana suahtak nading cih pen Pasian lo bangin suaktasak zo lo ding. A yang Pasian nasemna Moses ahihna pen, Moses pen pumpi muh gawpin Pasian sangah liansak zaw mawk uh ahih cianga tua pen a khialhnapi uh ahi ve. Tua mah ute naute, tuni-in ah Pasian i letsak ding thupi a, Pasian i nasemte zong simmawh ding hi zenzen lo hi. A yang ah Pasian mah liansak zaw ding pen a thupi ahi zawkna a gen hi hang. Tua manin ah amau in ah Moses tung pana Pasian hong piak thukham cih pen a tuni ciang dong pen lenten dan kei lai. Tua pen thukham i hun pen Topa Jesu singlamteh tungah eite adingin ah sihna hong piak ciang dong bek pen Moses thukham in tua ciang bek huam hi. Tun pen Pasian hehpihna hi a, ei na khat sungah om in ah, Manglai sungah pen, "You are not under law but under grace," ci ngiat ahi ve. Hi, ei lai sungah bel thuhoihte ci-in ah ken ciamteh yau hi in ah, in thuhoihte a na at ahih cianga. Tua manin ah hehpihna hun i cih pen Jesu Khazih singlamteh tungah eite adingin ah sihna thuak a, sisan hong buak a kipanin ah rapture a kici mi siangthote kilak tohna hun ciang kikal ahi ve. Tua kikal sungah eite a om i hi a. Tua manin ah tu laitak pen hehpihna, Pasian hehpihna naksan mahmah lai. Tua manin ah Late 103 sungah a gen mah bangin ah, i mawhna bangin ah Pasian in hong vat nai lo hi zen ahi ve, ute naute. Laktohna khit ciang maw, tua ciang bel Pasian hehpihna hun bei ding a, tua ciangin ah ka laisai Topa thu hong gen ding om kei si e. Ka i ci ngaihsut ciangin ah tua hun ciang pen na sia mahmah na YouTube cih khong mu kha nawn lo ding. Live a i khahte nangawn pen na memory ah a vek a delete mang leh maw, a bangmah kizong thei nawn lo ding in ah, a laisai, ka laisai ka mu nawn kei a leh koi ah cih hun khat hong tung ding a. Na zon hang mu kei nite, Kha Siangtho kila to zo cih la a kisasa pen nidang a. Tua pen, tua hehpihna hun a bei ciangin ah, ken nidang ah, Pasian thugenten a gengen ciangin ah tua pen hih, bang ai ta, gim kipatna maw. Gim kipatna pen tua Lai Siangtho Mate lian 25 sungah tua min ah, hehpihna hun a bei ciangin ah gim kipatna hong kipan toto ding a. Tua pen Jesu a um lo Israel mite a ding a ka sak ahi ve. Tua zong pa veve in. Ei sungah zong, ei sung ka cih ciang, Gentile mite sungah zong Jesu um napi in ah, Jesu in a san loh pawlkhat lengleng, hih ciah diang na bik kilengleng tong het lo ding. Laktohna maw. Laktohna, Pasian in laktohna pen Kha Siangtho in laktohna in ah, ei hatna khat zong kihel lo ding a. Jesu in ah hih Pa Siangtho hi a cih teng a kihup ding ah, a kilato ding ahi a. Tua laktohna a kihel lo mi khempeuh pen tua gimna lianpi sungah tuak ding a, tua gimna lianpi sungah ngawngtanna thuak lo in ci-in ah, Jesu na um hiam ci-in ah hong dong ding in ah, um mah ing ci leh ngawngtan ding hi lian nen a ciang a, tua na thuak ngam kei leh tua hun ciang pen gupna mawng ngah nawn lo ding cih hi zen ahi ve. Tua manin ah ute naute, hih ei pen tu laitakin ah Pasian in ah a hehpihna hun sungah hong koih laitakin ah, ken ka kikhop lo phamawh kei e, zingsang khuavak mu lel ing e, i cihcih leh i cih loh ni hong tung thei hi ute naute. Phamawh kei e, nipi ni pen online pan dong ki-en kik thei lel. A yang khat vei dong en kik ngei lo. Pawlkhat om veve ei ve maw. Kei bang ka kikhop lo, kong kikhop, khawl ka zin tak ciangin en kik ning cin a, en kik man lo hun tampi om ka cin a, kei dan a bat leh en kik man lo lo ding, a dangte busy na tam lo ding, tua sangin et zawk ding tampi tak, i lunggulh tampi tak om kha ding. Tua manin ah tua hunte, tua manin ah hih hehpihna hun sungah i om laitakin ah, aw Topa aw, nang a ding bang ka sem thei ding hiam? Tua manin ah Paul in ah, na pumpi bup uh na kipia un a cih pen, ute naute, tuni in ah a thupi mahmah ahi. Topa adingin ah i pumpi na khempeuh i zat theih ding tuni in ah a kihanthawn hi hang. Tua manin ah hihte khempeuh mawhna hanga i sih ding, sihna i tuah ding Jesu in ah hong piaksak hi a, Jesu hehpihna hangin ah eite in ah sianthona ngah bek tham loin Pasian kiang pana i san tawntung nuntakna a ngah dingte i hi hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh Topa Jesu eite in ah hong sepna hi a, Topa Jesu sisan hangin ah eite in ah mawhna pan i suahtakna. Tua manin ah hih la sungah bang gen hiam cih leh, na mawh van gik panin ah na suahtak nop leh Topa Jesu vangliatna sungah om hi. Mundangah om lo hi. Na kiphatsakna pan na suahtak nop leh Topa Jesu sisan sung bekah om hi. Siangtho nading Jesu sisan sung bekah om hi. Nuntakna sianthona ahi, vuk sangin ah sianthona na ngah nop leh Jesu si sung bekah om hi. I nuntakna sungah i kiphatsakna, i kiletsakna, lungsim ngaihsutna hangin ah mawhna khempeuh, i lungtang sung pana hong suak mawhnate, i khut a bawl mawhnate, i khe a bawl mawhna khempeuh Jesu in ah a sisan manpha tawh hong la, hong lei, hong tan khinta hi. Tua manin tua pen Jesu hehpihna kici a, tua hong piak hong hehpihna i san laitakin ah, tuni in ah kiphawk kik a, aw Topa, nang nong leisa hi ve e ci a, Topa kiangah zuanin, Topa adingin ah i pumpi bup Topa adingin ah kipia in, Topa minthangsak i hih nadingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Topa ompihna tawh a gualzo ngiat dingte hi hang. Topa lam hong lahna tawh a gualzo ngiat dingte hi hang. Topa ompihna tawh Topa min a thangsak dingte hi hang cih phawk kawm in ah, tuni in ah tha kipia hi ni in ah, i vekpi in ah dingto in ah, si sung vangliatna om cih Topa min phatna i vekin ah nei khawm ding hang a, tua khit ciangin ken thungetna le thupha piakna nei in, tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang.